Pause to read instructions. Molo Mary, uphila njani namhlanje? Ewe Themba, sikhona, wena? Hayi nam ndisaphila ngaphandle komsebenzi. Kanene uzifihle phi? Andikubonanga ixesha elide. Bendinekhefu elimnandi nosapho lwam. Unethamsanqa, ndixelele ngekhefu lakho, masiye ekhefi siphunge. Kulungile, andikafumani ixesha lokuphunga, masiye ke. Unjani umsebenzi wakho? Usawuvuyela? Kanene unyuselwe, ndiyavuyisana nawe, usebenzile. Enkosi, kodwa kunzima ngamanye amaxesha. Linqabile ixesha, ndisoloko ndixakekile. Ndim lowo. Lunjani usapho? Sonke siphilile. Banjani abantwana nenkosikazi yakho? Basaphila nabo. Yho, jonga ixesha. Mandikhawulezise okanye ndiza kuphoswa yintlanganiso. Ewe, kufuneka nam ndihambile. Sobabini sishiywe lixesha. Bekumnandi ukuphunga nawe, sobonana kwakhona. Kulungile, sebenza kakuhle, undibulisele kuThandi nabantwana. Enkosi, ube nempelaveki emnandi.